Hola amigos de YouTube, lo que voy a hacer hoy es hacer el cambio de aceite para un BMW 330xi. Estaba buscando este carro en YouTube pero no encontré nada y por eso decidí grabar el video. Bueno, como lo primero es seguridad, right? Lo que voy a enseñarles es cómo lo hice yo. Básicamente lo que hice fue poner mi carro en dos rampas y como ven puse un pequeño taco en la parte de atrás para asegurarme de que no va a ocurrir ningún accidente. What I'm doing today is just doing the oil change for a BMW 330xi. I was looking for this in internet, but I found another model, not this one. This is the 2006. Pretty much I'm starting to show how I put it my car for do the service because the first safety, right? So I will start right now. Les quiero mostrar también qué es lo que compré. Por aquí está el aceite Mobil 1 full sintético de más alta calidad que pude encontrar en la tienda. Y he gastado con el filtro del aceite y un flush que usé para el motor alrededor de $50. This is the oil that I'm using right now. Is the Mobil 1 OW40 full synthetics designed for Europe's car. This is the most high quality that I found in the store. This is the filter too. Over here. Okay. Y también he comprado este recipiente que es para hacer el cambio de aceite, muy práctico. Destapas aquí y ya está, listo para hacer el cambio. Ok, comenzar enseñándoles qué es lo que tenemos que hacer por aquí. Este es un motor E90 E90. Es muy fácil. Lo primero que vamos a hacer es destapar la tapadera del aceite para el servicio. What I would do is starting, show you how you have to do here on the top of the engine. It's pretty easy. We had only just to remove the tap for the oil service. If you want to use the flush, you have to put this over here, tap and run the car for 5 minutes. It's so easy. Si ustedes quieren usar un flush, lo que tenemos que hacer es poner el flush aquí, correr el carro y dejarlo encendido solo por 5 minutos. Luego lo apagamos y vamos a proceder a remover el aceite viejo. Vamos a dejar esto así por ahora. ¿Qué vamos a hacer aquí? Les voy a enseñar pues, en la parte de abajo del vehículo básicamente qué es lo que tenemos que hacer. La mayoría de los BMW tienen esta tapadera de servicio. Yo encontré algunos modelos en YouTube, pero ellos eran un poco diferentes, por eso les estoy mostrando en particular este carro, que es lo que vamos a hacer. Es remover este pequeño seguro. Ok, está listo. Abrimos la tapadera y ese tornillo que ven ahí, ese es el tornillo del cam para hacer el servicio de aceite. I will show you in this car, in this model, it's a little bit different the rest of the model that I found in internet. I just removed this little cap over here. This for the oil service. And in the 330X side, this bolt over here is the bolt for the oil service. We have to remove with the ratchet and socket number 17. Nosotros lo tenemos que remover con un ratchet y con un socket número 17. Voy a saltar esta parte porque nada más tenemos que remover ese, poner el recipiente abajo y esperar que el aceite se drene. I will skip this part because it's pretty easy. Only we have to remove this little bolt over here and put the recipient for catch the oil, or berry oil, whatever you want to use, and just wait for maybe 10 minutes or 15 minutes. Wait that the car is already
drain everything. Ok, ya hice ahorita el cambio de aceite. El cambio de aceite, ya hice el drenaje del aceite, perdón. Estoy moviendo el aceite viejo. I already did the drain for the dirty oil. Is over here in this recipient. That I would do right now is just put the new filter and the new oil remover. Para aquellos que están familiarizados con el modelo E90, el motor E90, van a encontrar que el filtro de aceite se encuentra en esta parte de aquí. Muchas personas usan un removedor de filtro, una banda para remover filtro, pero lo mejor es usar un trapo o una franela, como lo quieran llamar, y remover la mano. For some people that knows the engine E90, you know that this is the cap for the oil filter. Sometimes people use some belt for remove filter. Just using the little wrap, and it's not too tight. Ok, he removido ya la tapadera del filtro de aceite. Básicamente lo que encuentro es esto aquí, el filtro viejo se encuentra aquí. Yo ya boté el filtro. Vamos a poner el nuevo aquí y vamos a asegurarnos de cambiar ese O-ring que está ahí también. What I did was remove the tap for the oil filter. I already, threw out the filter, the oil filter, because it was so dirty. But we have to make sure to change the little O-ring that is over here, because sometimes that's common. The kit for the new filter. I got a new filter over here. You see? You can see in the box over here the O-ring, and this little washer is for the bolt at the bottom of the car. Este O-ring es para la tapadera del filtro, y esa washer pequeñita que está ahí es para el tornillo que va en la parte de abajo del motor para hacer el servicio. Yo no lo cambié porque se encontraba en buenas condiciones, pero les recomiendo cambiarlo siempre. Amigos, también les recomiendo cambiar este O-ring pequeño que básicamente es el que está aquí, se encuentra aquí. Muchas personas no lo hacen, yo lo voy a hacer en este caso. Lo que voy a hacer es remover este con un desarmador plano. My friend, I recommend you to change the O-ring over here. This is the little one. Many people, they don't do that, but I recommend to do. And we pay already for this because it's coming in the kit with the oil filter. What I would do is use a screwdriver, a flat one, remove this and put the new one. Well, my friend, I already put the filter inside of the cap. That I would do is just type this by hand. Y amigos, lo que estoy haciendo es poniendo el filtro. Lo que voy a hacer ahora es apretarlo a mano. No tenemos que apretarlo mucho, asegurarnos de que está apretado y que se halla bien. We don't have to tight this too much, just make sure that it's really good and doesn't leak, nothing. Ok, ahora vamos a proceder a echar el aceite y con eso habremos terminado. Now, what I would do is just put the oil here, and that's everything. This will be done. Si no se lo había mencionado antes, este carro usa 7 cuartos de aceite. So I don't say that before this car you use 7 quarters of oil. Make sure that you buy the right one, the best quality. Some of this is for over 5,000 or 7,000 miles. I recommend you this. Yo les recomiendo usar este aceite. Es para vehículos europeos y el cambio se hace cada 10,000 millas. Asegúrense de usar 7 cuartos de aceite. Ok, mis amigos, lo que haremos a continuación es vertir el aceite dentro del motor, y con eso habremos terminado nuestro servicio de cambio de aceite para este vehículo.
Limpiamos bien nuestra área de trabajo. We gotta make sure that we do everything clean. We don't drop nothing inside of the engine. Close the tap. I recommend you to use the towels, paper towels. They are pretty good. Actually, help a lot to clean and work pretty good. Yo les recomiendo comprar estas toallas para mecánico. Facilitan las cosas y ayudan a mantener todo limpio. Bueno, con eso habremos terminado. Espero que este video les sirva de mucha ayuda si ustedes quieren intentarlo por ustedes mismos. Asegúrense de limpiar el área del motor, colocar los filtros y todas las cosas viejas, la basura, devuélvanlo a la tienda para no contaminar el ambiente, desde luego. Y ahora vamos a proceder a encender el motor. Vamos a limpiar un poco por aquí. Coger las herramientas. Ok. Tres cosas importantes. Three important things. Safety. Make sure that you work in the right area. Make sure that you lift the car in the best way. Asegúrense de levantar el carro en las mejores condiciones posibles. Por favor, no usen los jacks para eso, los jacks hidráulicos. Pues muchas personas lo hacen y no es muy seguro. Traten de usar rampas como estas. Si no tienen una rampa como esta, pueden usar un par de jacks como estos, son muy seguros. La otra cosa es, asegúrense de usar el aceite correcto. Recuerden que es un BMW, es un carro muy caro, desde luego una máquina muy costosa usa la mejor calidad de aceite posible. Another thing is, please remember to use the best quality for oil. Just remember, this is a BMW. It's an expensive car, really nice machine. That's why we recommend you to use the best oil possible. Eso es todo lo que van a necesitar. That's everything that you will need. And this is the only tool that you will need. Esa es la única herramienta que ustedes van a necesitar para remover el ball que se encuentra en la parte de abajo del motor. This is the only tool that you need just for remove the ball that is in the bottom of the engine. Recuerden usar el filtro correcto. Les estoy dando aquí la información. Just remember to use the right filter. Over here, the number is a PS7014. Key in. Yo compré dos filtros y compré este equivocado. I bought two filters. This is the brown one. For my car doesn't work. Was too high. Este filtro era muy alto. Lo voy a devolver a la tienda después. Bueno, espero que les sirva. Este video es
para que ustedes hagan ustedes mismos el cambio de aceite para su BMW 330X y 2006. Bye bye.